drei lŏ dôk ñăt kriêp, drei lŏ wĭt kơ anôk drei. Akâo kơ jih jang phung dôk anak êa, drei dôk giăm drei, kyuadah mông drei bi dơ̆ng ti tŏ leh. Hlâo ai mă lei ŏng nô pô êwa, dôk kơ phung gŭ kmĭ, gŭ tač đĕ, dôk kơ ih gơtang, hăng gŭ kmao. Gŭ ñăt kriêp, leh ŏng kon ih mơ̆ng ăn čuăt tăm nă tăm bri. Bă mă phung ơi. Akâo kơ jih jang phung drei lač kơ anak čô drei mơ̆ng dưi ran, bi ksuăt, bi ksuang, kyuadah mơ̆ng jăk lă rơnang. Ôkê, hlâo hĭn kơ lŭm tŭ drông jih jang phung ayŏng amai adei. Dŭm čô phung mă green bro, gŭ dơ̆ng. Dŭm ăt phung mă green bro, gŭ dơ̆ng gơ̆p. Welcome, Greensboro people. Stand up, please. Pah ngă jih jang, stand up, green, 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 mâo čar, kơ. Raleigh. Anyone from Raleigh? Charlotte. Dŭm čô phung Charlotte. Yes, pah ngă jih jang. Winston-Salem. High Point. New Bern. STNP member. All raise your hand, please. And thank you for attending our Dega Day today. Ară anei kâo čiăng blŭ čhưn ti ƀiă. Kâo bŏ klei mơak kơ bi ƀuh čih kkuh kŭm mnŭm nap hruê anei. Kâo mơak mơh kơ thâo kčưm hriăm klei kkuh čiăng đru. Đưm đă lă nao Dega mthâo ôh pia kkuh čiăng đru. Ñu nĕ čao kơ. Ñu nĕ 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 jing anak čư̆, kơ dôk čư̆. Ya, mơ̆ng hruê anei kâo đŭm kâo kơ jih jang phung amiêt awa khua mduôn drei, wăt phung ƀuôn drei. Drei lŏ mtô hriăm phung amiêt awa drei, anak čô drei, sĭt mông arăng kkuh čiăng đru, arăng dôk blŭ, drei amâo dưi ih pă ñu bi čuăt bi čuang. Ơ, čĕ sa kơ jăk snei pơčah thai. Ya, tơngan. Smăng mông guah, jih jang ƀuôn sang ñu dôk ƀă hma tŭ, ñu dôk ƀă êa tŭ, ñu dôk ƀă čư̆ tŭ, ñu gŭ dơ̆ng leh ñu tĭt leh ñu, ñu čao kơ čiăng ñu, ñu kkuh lač čiăng đru. Klam, năm mông klam, dôk năm kkuh lač čiăng đru, jih jang ƀuôn sang ñu gŭ dơ̆ng, ƀă hma, ƀă pưk, mdê pưk, mdê bi sang, ñu tĭt klei mmuñ, kkuh čiăng đru ñu, năm kkuh čiăng đru ñu. Kâo mĭn sĭt nik jing sa kơ jăk ăt.